Ити викиннэргэ эмиэ баар муоста этэллэрэ, сүүһү буола сатыыллар, хайыыллар, тугу этэр баҕайыларай диэн толкуйдуур этим, туган буоллаҕына дьэ бу туохха тахсыҥ диэн. Ахсыс таһымҥа тахсыҥ диэн ити скифтэр аҕаттан саамай үрдүкү таһыммыт Одун Чыҥыс диэн ааны арыйыахтаах ахсыс таһымҥа тиийэммит. Уонна Гаврил Васильевич Ксенофонтов хомуйбут тугар үһүйээннэригэр онно кэпсэнэр бу аар кудук мас диэн харыйа буолар. Уонна үрдэ тостубут уонна икки үөһэ икки лабаа үүммүт диэн муос курдук икки лабаа үүммүт маа баар буолар диэн кэпсииллэр. Ону уруйбута баар ити икки икки киһинньик диэн кэпсээбиттэр эбит. Ону холобура бу маннык харыйа баар бу. Дьэ бу Одун Чыҥыс диэни өйдөөн көрөллөр уонна ытык мас диэн туох буоллаҕай диэн курдук. Манна диэн турар Сэттэ буолар, сэттэ сыста ахсыс таһыммытын манна көрдөрөллөр ахсыһы. Уонна бу холобура омуктарга эмиэ хаалбыт курдук венок Одун Чыҥыс диэн уонна бу бу символ туһунан өссө элбэҕи кэпсиэхпин баҕарабын бу маны бары билэргит буолуо бу символы. Хаһан в начале двухтысячных этэ дуу, ханнык этэ дуу тахсыбыта дии. Кэпсээн аһарбытым быһыылаах этэ эйиэхэ дии. Сэргэҕэ Бу билиҥҥи үйэни эппиттэр бу күҥҥэ сүгүрүйэр үйэ сэлиэ диэн үөһэ дойду күн өҥнөөх уонна бу сылгыны иитэр омук диэн саха буоллаҕа дии сэргэлээх диэн Одун Чыҥыс таһымыгар ахсыс таһымҥа диэн аан дойду дьонун барытын диэн Уоллаана харыс бэлиэбит турар Күҥҥэ сүгүрүйэр итэҕэли өлө таһаарыа диэн ити оҥорбуттар. Диэммин холобура сыаналыыбын. Уонна бу Одун Чыҥыс диэммит бу туохпутугар эмиэ көстөр. Бу чопчуура диэн ааттанар. Дьахтар бэргэһэтигэр, дьабакатыгар чопчу уурар диэн, чопчуура диэн ааттанар. Ханна чопчу ууралларый? Биллэн турар, үөһээ били саха саһыарар чаккыраһын хабан кээһэллэр. Уонна манна алгыс эмиэ сылдьар, алгыспыт хара өҥ ханнык этэй? Хара өҥ айыыһыт, кыһыл өҥ Иэйэхсит аҕыска айыыһытыҥ арыаллаатын, сэттэҕэ иэйэхситиҥ эҥэрдэстин диэн алгыспыт бу манна ойуулууллар бу. Аамай ахсыс үөһэ чаккыраспытыгар чопчу ууран кээһэн өҥө хайаан да кыһыл уонна хара буолар. Бу манныктаах Одун Чыҥыс диэн көрдөрөллөр. Маны аныгы үөрэхтээхтэрбит заячий ушки дииллэр. Сорохторо буоллаҕына били дьахтар эмиийэ дииллэр. Ол сыыһа ити өйдөөбөттөр. Чего-то больное воображение. Бу ордук көрүҥ эрэ араас баар. Өҥө хайаан даҕаны хара уонна кыһыл буолар. Бу Одун Чыҥыс диэн бэлиэбит турар. Иннигэр туһахта баар буолар эбэтэр гын-гын диэн ону мужской член уонна туох дииллэр аныгы үөрэхтээхтэрбит. Половой член и сиськи. Төһө да боростуой дьон буоларбыт иһин аҕалар аа ол половой член иһин төбөбүтүгэр таһааран кэппэт буоллахпыт дии. Имиийигин Бу былыргы көрдөххө. Бэргэһэттэн көтүрэн ылбыттар. Эмиэ өҥө кыһыл уонна хара Айыыһыт уонна Иэйэхсит диэн үс дойду буолту барыта баар. Онон саха мээнэни оҥорбот, саха хайаан даҕаны итэҕэлин өйдөбүллэрин куруук тута сылдьар. Эмиэ скифтэртэн туохта бу бу көрдүм бу маны көрүҥ эрэ бу бу дьиҥнээх сэргэ турар бу. Бу манна туга золотой делением барыта пропорция тутуһуллубут, аҕыс кырыылаах АЛРОСА хаччытыгар оҥоһуллубута. Уонна бу Биэкэтэ олорор, Биэкэтэ дьэ сахалары иэхсит дииллэр дьиҥинэн оннук буолбатах ити ымыйанан кэпсииллэр. Национальную рознь төрүтэ сатааннар ити еврейдэр суруйаллар арааһынай оннук баар маннык баар диэн. Дьиҥинэн буоллаҕына бу киһи саха тыллаах киһи кэлэр. Манна 1063 сыллаахха. Ити хахха туохха вообще по всей России саха тыла обязательно государственная служба. Ол диэтэххэ тугун Россиян туох була наследница империи Чингисхана. Онно государственный язык саха тыла, төрүт тыла буоллаа дии. Инньэ гынан буоллаҕына бу владения, сибирские владения очень большие. Ол иһин манна ыытар служивые казахтар буоллаа дии. Бу хайаан да саха тыллаахтары булан ыыталлар. Саха тыллаахтары сатаан кэпсэтэр дьоннору Ол иһин манна кэлбит дьоннор туохтууллар төрүк төрүк тылын билэр дьоннор кэлэллэр. Какие-то диалекты там были, естественно. Ол гынан баран сүнньүнэн сатаан кэпсэтэллэр. Ол иһин манна кэлбит ити казахтар даҕаны ити кэлин туохха таамнарга ыытар туохтар. Ярославскай губернияттан булан ыыталаабыттар эбит ярославские крестьяне. Кэлин кэлэллэр буолла почтовый трайга оҥорооччулар. Ону олору барытын барыларын саха тыллаах дьоннор ыйыталлар. Ити историктар билигин ымыйалыыллар барыта Россия диэн туох буоллаа дии. Это наследница империи Чингисхана. Золотой Ордаттан туох киирэн ислам киирэн мэттээх алаллар, ыһыллаа алаллар төрүктэр. Уонна туохтара Московская Русь Московия күүһүрэн хаалар. Ол иһин ити вассалаат буоллаа дии, Золотой Орды. Ол күүһүрэн хаалан били уонна сүрдээх элбэх туохтар төрүктэр дворяннар үөрэтээриҥ этим. Кэлин информация сүрдээх элбэх. Ютубка даҕаны ханнык баарар соцсетях. Онно элита московская элита в основном татары, дворян, дворянские рода им барда. Ити эмиэ этэр, ону, конечно, эти романовская история барытын бүөлээн кээһэр. Миэнэн ити Карамзиҥҥа ымыы историяны хоруйтараннар билигин даҕаны онон олору ол гынан баран дьэ ол адьыртылар кэлин элбэх дьон ити ымыы история буоларын өйдөөтүлэр. Сөп, онно буоллаҕына ити Бөкөтөв диэн, Бөкөтөв диэн буоллаҕына былыргы итэҕэл Сергий Радонежскай православиетын билэр киһи уонна по знакам и символам эмиэ көрдөххө ити улахан булуукка туруорбут кириэстэрин көрдөххө онно үһүйээн этэринэн үрүҥ ойууну кытта таххан туруорбуттар өйдүү сылдьыҥ диэн өссө ол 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 харыс били эмэҕирэн ууллар күннээх буоллаҕына ону хаҥардан биэриҥ диэн онно буоллаҕына туох диэн эппиттэрэ баар өссө бу бэлиэ үһүстээн хаҥардылыннаҕына итэҕэлбит төннүө, дойдубут тиллиэ диэн. Ол бэлиэни биһиги туруорбуппут. Силис түмсүүгэ киирдэххитинэ, аны сайын онно бара сылдьыаххыт. Манна үөрэммит дьон силискэ киирээччилэр, по крайней мере, манна аудитория үөрэммит дьон ну, почти бары киирэллэр. Хайаан да киирин диэн, конечно, эппэппит. Биһи силис диэн түмсүүлээхпит. Онно бу төрүт итэҕэли үөрэппит дьоннор уонна ону бу маны кыттыһан бу итэҕэли тарҕатарга, бу билиини тарҕатарга үлэлэһиэ үлэлэһэр эбиппин диэбит дьоннор силис түмсүү диэҥҥэ киирэллэр. Ону, ну, примерно где-то две трети үөрэммит дьоннор үөрэммит дьоннортон олох киирэллэр. Онон эһиэхэ эмиэ бу үөрэҕи бүтэрдэххитинэ киириэххитин сөп. Илискэ киирэбин диэн манна гыннаххытына мин киллэриэм. Бүгүн бу бүтэһик дьарыкпыт буолар. Сөп. Манна буолла тугу көрөбүт диэ? Группа суруйаары, группа суруйаарын силискэ киирэбин диэ. Сөп. Бу сэргэ диэн үс дойду үс кут диэн киһи аан дойдуну кытта биирин көрдөрөр знак диэн билэбит дии. Манна көрдөрбүттэр бу кэм кэм кэлиэ диэн. Дьэ бу күн итэҕэлэ тиллиэ диэн эппиттэр бу үчүгэй баҕайытык салгын куту куустаран кээспиттэр күн бэлиэтинэн уонна дьэ бу Ылгы иитэр омук онтун чыҥыс таһымыгар аан дойдуну таһаарыа диэн туохпут бэлиэтин, харыс бэлиэтин, күҥҥэ үгүрүйэр итэҕэли таһаарыахтара диэн. Бу маны төһө мин точно билбэппин, ол гынан баран миэхэ кэпсээбиттэрэ бу маны проегын кимнээх Ити Якут гражданстрой дуу ханныктар дуу оҥорбуттар. Андросов быһыылаах. Точно не знаю, но итинник кэпсээни истибитим. Ону Штыров туохтаабыт, утверждайдаабыт. Ону дьиҥинэн ити үрдүгэр харыс бэлиэтэ суох эбит. Ону буолла Штыров диэн туран дьэ бу бу манныгы оҥотторбут. Үрдүгэр хайаан да кириэһэ туруорун диэн. Ону кини били сүөһү буоллаҕа дии, өһүнэн сылдьар, уоруйах. Ол киһи бу сахалары баттаан олоробут диэн көрдөөрү, көрдөрөөрү манныгы оҥотторор буоллаҕа дии. Тугата буоллаҕына, туга ис өйдөбүлэ наһаа дириҥ буолан тахсыбыт. Ону мин куруук этэбин дии, Маннык улахан символлары оҥорорго айыылар бэйэлэрэ сыттыһаллар. Ону оҥорор киһи билбэт бэйэтэ. Тугу оҥорорун билбэт, ол гынан баран ээ бу манныгы этиттэрдим диэччилэр. Мин саха уустарыттан куруук ыйытааччыбын. Наһаа үчүгэй оҥорон таһаараллар. Араас оҥоһугу барытын уонна туох баар өйдөбүлэ барыта киирбит буолар. Бу аҕыс иилээх-саҕалаах аан ийэ дойду диэн. Ону ыйытааччыбын эбит. Бу туох өйдөбүллээҕий диэн. Ол билбэт. Ө билбэтим. Маннык маннык кэлбитэ оҥордум дии. Уонна куолутун билбэт. Ол буллаҕына биһиэхэ туохпутугар сылдьар ити. Ийэ куппутугар сылдьар. Генетическая память. Архетипическая память диэн. Ол архетиптар тахан кэлэллэр. Хас тыһыынча сыл илдьэ сылдьыбыт туохпут. Билиибит, өбүгэбит билиитэ сылдьара. Ол, ол били Тахан кэлэр, тахан кэлэр. Итиннигин эмиэ мин сөҕөбүн. Ол куолутун били төннөрүөхтээхпит олох четко. Бу интуиция диэн үчүгэй. Интуиция хороша, но без логики она не работает. Холобура, бу киһин синник алҕас биири оҥорон баран иккиһи оҥороругар олох атыны оҥорон таһаарыы буолла. Туох да өйдөбүлэ суох эбит, бу тыллаабыт. Билигин оннук бара турар. Ол иһин буллаҕына биһи бу итэҕэлбит өйдөбүллэрин төннөрүөхтээхпит. Уонна били уустары кытта уустар кэлин уустар үөрэнэр буоллар мин онтон наһаа үөрэбин. Уус уус диэн били уус диэн род племя диэн уонна биир өттө мастер диэн. Уонна ууһуйуу диэн баар биһиэхэ. Ону уһуйуу буола сылдьар. Уус диэн дьиҥинэн туруору тылбааһа учитель диэн, учитель. Туох баар бу итэҕэлгэ үөрэтии, киһини киһи буоларга такайыы барыта уустарынан барар. уустарынан, иистэринэн. Ол иһин наһаа улахан суолталаах ити. Онон уус дьоннор били уус буолуом диэбит киһи бу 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 өбүгэ билиитин үөрэтэрэ хайаан да ирдэнэр диэн мин итиннэ 100% убежден олох. Итиннэ олох чопчу инник санаалаахпын. Ымыйанан уһумсуйуу диэн ол просто үтүктээйэр ремесленник диэн. То баар буоллунар. Билигин ону холбуйар туох диэн кэллэ диэти. 3D принтер копировальная машина. Оннук дьиэнэн билигин аныгы олоххо туһахтар диэн. Принтер купил 3D принтер. Копируй ради бога. Эп, онон була дьиҥнээх уустар, дьиҥнээх уус киһи диэн бу итэҕэли, итэҕэл өйдөбүллэрин билэр, бу ытык бэлиэлэр, бэлиэлэри билэр. Ол киһи, оннук киһи били итэҕэли тарҕатарга туппута барыта итэҕэл өйдөбүллэрэ буолар. Ону ис сүрэҕиттэн баҕаран ону оҥорор киһи ол ууһу тэнитэр, ууһуйар киһи ол уус дэниэхтээх диэн мин саныыбын. Сөп. Да. Ага, Якут проект под руководством Ивана Андросова. Афанасий Романов. Аһа, оннук диэн мин ити истибитим. Ону били остуруок уларыттарбыт диэн эмиэ миэхэ кэпсээбиттэрэ. Туота бу курдук буолан тахсыбыт. Наһаа үчүгэй символлаахпыт. Ити Преображенскай храм иннигэр турар диэн бу туттан көрдөххө наһаа үчүгэй көстөр, блестит золотом, купола наши. Уонна ити ити бэлиэ турбута. Ити кырдьык преображение диэн. Ити эмиэ олох знаковай. Ити храм тутуллуоҕуттан били Дьокуускай куораппыт киинэ ити итиннэ кэлэн көрдөххө олох олох атын наһаа уларыйан хаалбыта. Наһаа үчүгэй буолбута. Мин онно даже бараммын өссө бу тугу бу үөрэҕи билбэккэ үөрэппэккэ сылдьаммын былай. Чисто по интуиции. Итиннэ бараммын я даже покрестился. Покрестился. Бу наһаа үчүгэй туохтаах символ диэн, наһаа үчүгэй энергетикалаах диэммин тиийбит. Онтон кэлин билбитим буоллаҕына олохтоон Чингизиттэр оҥорбут символлара сылдьар эбит. Ол иһин мин билигин я православный, но я не христианин, скорее антихрист. Но я православный, солнцепоклонник. Аны буоллаҕына, да, биири кэпсиэхпин баҕарабын. Бу биһи туохпутугар баар дии, ити группабытыгар бу маннык символ баар, оһуор баар. Ону ким эрэ ыйыппыта быһыылаах бу тугуй диэн. Бу тугуй диэн мин маны кэпсиэхпин баҕарабын бу эмиэ скифскэй туох скифтэртэн ылыллыбыт, ону үтүгүннэрэн оҥоһуллубут оһуор буолар. Ол бэйэтэ оригинала буоллаҕына. Бэйэтин оригинала скифскэй тарелка дьэ бу баар бронзовай. Бронзовай. Бу боруонса буолар. Бу манна сүрдээх дириҥ өйдөбүллээх. Бу үс кут, үс дойду диэн. Уонна бу күн халандаара диэн бу. Бу манна бу ортотугар күммүт бу 5 ыйа буолла дии. Уонна манна 12 баар оруобуна. 12 буолар. 13 ыйдаах күн халандаарын туруорбуттар. 12 уон ортотугар бу. Онтон буоллаҕына бу манна дьэ эргиппиттэрэ бу са диэн буолар. Са уруунабыт сылдьар буоллаҕа дии бу. Курдук. Бу ойуун оҥорор против солнца дии. Курдук эргиир, эргиири көрдөрөллөр бу диэки. Өтө көрүү өй. Инники буолары көрөр. Ол аата айыы хаан диэн билигэс киһи. Ол гынан баран бу үрдүн көрүн эрэ бу. Үрдэ буоллаҕына урдук. Бу буоллаҕына күн хоту эриллиини көрдөрөр эмиэ. Бу диэки эриллибитин ыллахха, ол аата бу диэки эмиэ эргийбит. Бу маны көрдөрөллөр. Уонна буолла бу үс дойдуну маннык туохтууллар. Бу манна биэстээх эмиэ бу. Биэс баар бу. Биэһинэн таҥыллар диэн. Барыта орто дойду биэһинэн таҥылларын көрдөрөллөр. Онно буоллаҕына бу манна бу көстүбүтэ бу алта диэн. Бу алта диэн алтаны көрдөрөллөр. Барыта алта манна. Манна тугу эппиттэрий? Алтыс дииллэр, алтыс, үс дойдуну кытта алтыс диэн. Оччоҕуна дьэ бу сайдыыга, гармонияҕа тиийэҕин диэн, өйдөһүүгэ, иллэ иллээх буоларга онно тиийэҕин диэн көрдөрөллөр. Онон бу өбүгэлэрбит туу даҕаны туппуттара, ойуулаабыттара барыта сүрдээх дириҥ өйдөбүллээх буолаллар. Ону бу оҥоһуллан таххыбыта бу маннык. Биһи оҥорбуппут диэн бу туга буоллаа дии. Урууна эбэн биэрбиппит үс дойду диэн, үһэ дойду диэн бу кү уонна сү диэн аллараа дойду дьайыыта. Онтон орто дойду биһи или олохтуохтаахпыт. Үс дойдуну кытта иллэһэри. Бу биэс-алта диэн бу уонна туохтарынан ити бронза ханна баарын я точно не могу сказать. По-моему, Эрмитажка. Эрмитажка. Үрдээх элбэх скифскэй туохтар скифское золото диэн Эрмитажка икки аҥаар тыһыынчаттан тахха экземпляр баар дииллэр. Ону мин бу хаас специально то день равноденствия ааскыга барбыт киһи диэн оннук былааннаахпын табыллар былаан онно барыаҕым барыаҕым специально тугу көрө скифскэй көмүһү тутан көрдөххө эмиэ олох атын буолар туохха интернеккэ көрөрүҥ дуу курдук аттыгар тиийэн энергетика дьон энергетиката баар буолар оҥорбут киһи хайаан даҕаны хаалларар Ону чуйкалаах киһи тохтуур, ону эмиэ ааҕар, билэр. Бэҕэт да билэргит буолуо. Оригинал полотна, картина. Аттыгар тиийдэххинэ олох атын турукка киһи баран хаалар. Эбит. Кыра эрдэхпиттэн улахан художниктар мин наһаа учительницалаах этим тылыгар Томская Наталья диэн кини картинаны көрөргө миигин онно кини үөрэппитэ. Куинджи картиналары нуучча тылыгар үөрэтэр. Ол хахтан мин интэриэһиргиибин били бу маннык айымньыларга туох эрэ киһи көрбөт өйдөбүллэрин киһи курдук мээнэ киһи маннык көрөн ааһар дириҥ өйдөбүллэри иҥэрэллэр эбит диэн. Ол иһин куруук мин биллэр картиналары, иконалары көрө сатыыбын, оригиналлары. Онно аттыгар тиийдэххинэ отой атын буолар. Турукка баран хаалар. Уонна ааҕыллыбатын информация бөҕө киирэн барар. Ол иһин ити Эрмитажка хайаан да сылдьыахтаахпын диэн туох баар, былаан баар. Хаһан туолар көрүөхпүт. Манна Никола Питерский баар буолуохтаах. Бааргын да Коля көһүн эрэ. Утуйан хаалбыт Түөрт аҥаар чааһы утуйбакка күүтэ сытабын диэн уруйар Коля утуйа хаалбыт Сөп. Онон буоллаҕына бу туох бу кү ил сүү диэммитин аахтахпытына ааҕан эрэ бу. Ким ааҕар эбитий бастаан? Ааҕыҥ эрэ. Ким да аахпат да. Үһүннэрэ диэн бу холобура аллараа дойду диэн бу тугунан бэриллэр. Кыһыл буоллаай. О, күлүс! Күлүс! Орто дойду диэн ортоку спектр, үөһэ дойду диэн үөһэ спектр буолар. Саха тылыгар туох диэн күлүүс тыл баар диэн диэн истибиттик буолуо этэ. Тугу быһыдьар Туохпут тылбыт торҕоонноро буоллаҕа дии, хас биирдии тылбыт сүһүөхтэрэ ити сылдьар күлүүс уонна бу уурунуу бэлиэтэ тылбытын уҥуохтаан биэрдэххэ хас биирдии сүһүөҕүн уҥуохтаан биэрдэххэ бу дьиҥнээх өйдөбүлэ таххан кэлэр. Дьэ бу өйдөбүл күлүүс буолар. Күлүүс үс дойдуга үс дойдуну кытта алтыһыннарар, быһа алтыһыннарар күлүүс, күлүүс быһдьар, быһдьар. Аны манна эмиэ туохтаах, били үрдээх интэриэһинэй. Бу маны мин кэргэним уурар, бу тугунан стразанан, чешский страза, прецивоза диэн. Уонна японский бисер килиэйдээн, тааска килиэйдээн ылбыттаах туонка үлэ. Ону бу таххан кэлбитин көрөн баран наһаа өхтүбүт. Бэйэтэ билбэккэ да олорор манна. Тоҕус диэн таххара. Ортоку туга. Тоҕус. Тоҕус буолан таххабыт. Тоҕус халлаан диэн көрдөрөр. Аны итирик буолбатах бу күн бэлиэтэ биһиэхэ биэс харах буоллаҕа дии. Бу биэс харах диэн туохпут халандаарбыт буоллаҕа дии. Уонна 12 диэн. Бу былахый баа биисэринэн укталаабыт бу. Бу мантыгата эмиэ барыта тоҕустуу. Тоҕустуу буолар таххар. Ити курдук били айыылар кыттыһаллара диэн итинник буолар туох эрэ итинник сакральнай знак оҥорорго бэйэлэрэ итинник оҥорторон кээһэллэр. Ол эмиэ ити туох ардыы аайы көстөр. Бу били бу анныгар хоругун аахтыгыт көстөр да бу анныгар хоруга көстөр. Көрөҕүт да анныгар хоругун Бу манна хоруйдахха буоллаҕына оннук Да. Туох А я турдум аны. И папам киэдэрт. Маннык О, чөл буол. О, чөл буол диэн. Чөл буол диэн билигин туох диэн. Чөл олох иһин диэн били арыгыта табаҕа олох курдук оннук өйдүүллэр өйдүүбүт. Иинэн була чөл буол диэн иччи ил диэн буол диэн бу үс дойдуну кытта үс кутум курдук түмүһэн бииргэ сылдьарын ону чөл дииллэр. Чөл тыытыллыбатах ол аата чөл диэн атын туох да ымыйа өйдөбүл киирбэккэ сылдьан бу бэйэн үс куккун тута сылдьаҕын үс дойдуну кытта бииргэ сылдьар сылдьаргын ону чөл чөл буол диэн өйдөбүл буолар ити. Быдан дириҥ. Ол арыгыны иһимэ иһин диэн оннук буолбата. Арыгыны иһэр да киһи чөл буолуон эмиэ сөп. Оннук эмиэ баар буолар. Эккирэтэн буолбатах биирдэ билсэм. Сөп, ол иһин буолла чөл сылдьыы диэн бу үс куккун уонна үс дойдуну кытта чөл тыытыллыбакка первозданном виде диэбит курдук атын итэҕэли ымыйа үөрэхтэри кэрэппэккэ өбүгэ итэҕэлин илдьэ сылдьарыҥ да буол чөл буол диэн ол иһин бу чөл буол диэн итинник суруллубута сөп. Билигин буоллаҕына. Бүгүҥҥү үөрэхпит Аамай сүрүн отун бу бүтүн туохпут аҕыс дьарыктаах үөрэхпит биир сүрүн сыала-соруга диэн эһиги уруну-соругу күннээҕи олоххутугар туттар атаан көмөлөһүннэрэр буолуохтааххыт. Ол иһин буоллаҕына дьэ бу тугу үөрэтэбит? Таҥха сүүрдүү диэн баар дии. Бу таҥха сүүрдүүтүн көрөбүт манна. Онно хабылык диэн баар, уонна хаамыска диэн. Бары билэбит дии. Хабылык диэни ким билэрий, хаамыска диэн? Ону кынын эрэ. Аа, бары-бары көрдөрүҥ, көрдөрүҥ бары. Оттон хабылык хаамыска диэни билбэт саха диэн Суох. Уонна бу хабылык тиэмэтин буллаҕына, били хабар диэнтэн, били хаба оонньуур баар буолта. Ол иһин бу хабар диэнтэн таххыбыт диэн өйдүүбүт. Онтон хаамыска диэни киһи барыта бу хаамыска нууччалыы камешки диэнтэн ылыллыбыт оонньуу диэн. Мин оҕо сылдьан хабылыгынан да оонньуур этим, хаамысканан да оонньуур этим. Билигин вообще как вид спорта туохтууллар дии, күрэхтэһии баар игин там хабылыгынан тугуй хаамыска диэн муну биэс биэс тугунан эмиэ оонньууллар. Биһи кыра сырыттахпытына өссө бөтүүк диэн буолар түөрт курдук түөрт кубик уонна биирэ улахан ортотунан туохтаах төбөлөрдөөх курдук. Ол бөтүүгү быраҕа-быраҕа диэн күрэхтэһии бөҕө буолар этибит. Ону буоллаҕына бу оонньуу туохха үөскээбит диэн холобура биһи ылынылыбыт христианство кэлэригэр барытын бобон кээһэллэр. Нууччаларга холобура туохтууллар дии Туох баар ити оонньууларын, заговоры барытын ити Никонианская реформа хаана барыта под страхом смерти барытын булан кээһэр. Биһиэхэ иһин биир оннук буолбут буолуохтаах. Ол иһин бу үрүҥ ойууннар билиилэрин илдьэ сылдьар оонньуулары, оһуордары барытын боболлор, барытын боболлор. Бэйэлэрин суох баттууллар, ким эрэ өлөрбүттэрэ да буолуо дии. Воевода Преклонский диэн манна 600 ыстыыктаах кэлбит ыла этэрээт, улахан этэрээт. 600 диэн иэдээн дии. Билигин даҕаны ити 600 аалаах эттээх дьоннор кэллэхтэрин биһиги хаптаталлар буо билигин даҕаны 600 диэн. Оччолорго темпач Онно тиэргистээх иһин сэриилэһэ сатаан бараннар хотторбуттар, онно бастакы кэлбит казактар эмиэ эргис диэки буолбуттар. Итэҕэли утары уларыта кэллилэр диэн сэриилэһэ сатаан баран хоттороохтулар булар. Ити хахха буоллаҕына тохтууллар ити. Туох баар баар барсын итэҕэл итэҕэли илдьэ сылдьары барытын суох оҥоробун. Ити хас сыллаахха диин. Ити 1682 сыллаахха манна кэлэллэр туох воевода Михаил Преклонский диэн. Ити по всей России барар, по всей России. 1670 хас сыллаахха диэти. 67 сыллаахха. Онно туохтуур ити Никонианская реформа киирэн. Онно дьон боҕону өлөрөн маннык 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 үҥэри тохтотоллор, маннык үҥэр күнү утары ыыталлар дьон боҕону. По всей России. Били ким эппитим дии Александр Пыжиков диэн ол киһи кэпсиир Раскол церкви диэн. Ютубка көрөөрүн эрэ Александр Пыжиков диэн. Ол киһини өлөрө ааспыттара. Былырыын. Эбээтэ өлбүтэ дииллэр даҕаны. Көрөөрүҥ ити сүрдээх үчүгэй. Ити киһи төрдүн хаһан булан ити ити туһунан барытын кэпсиир. Ити сахалары эрэ буолбатах, туох баар по всей России барбыт реформа онтон буллаҕына статистика көрдөрөрүнэн тохтууллар. Налогоплательщики үс гыммыттан биирэ суох буолбут. Одну треть населения вырезали. Өйдөөн кэбиһит. Иэдээн дии. Ону дьэ бу сахалары эрэ кэлэн дьэ манна сэймэктээбиттэрэ диэн ити еврейдэр кэпсииллэр хоруйан сахалары таҥастаан. Дьиҥинэн буоллаҕына ити еврейскэй туох киирэр буоллаҕа религия, ложная религия, христианство ону аҕаланнар итинник дьаабылыыллар. Үрдээх ыараханнык тоһутан киллэрэллэр, норуоту тоһутан. Дьэ ол тостубуппутуттан билин даҕаны төбөбүтүн өндөтө иликпит. Особенно нууччалар. Это биһи даҕаны онтон ырааппакка олоробут нууччаларбытыттан. Үчүгэй диэн бу биһи тыллаахпыт. Тылбытыгар итэҕэлбит барыта сылдьар, иһиллэ сылдьар. Онтон өссө бу өбүгэбит тыла көбөн таҕыста уруунана. Онон биһи туох ким хайа иннинэ биһи чөл турукка киириэхтээхпит сахалар диэн биһи мин саныыбын уонна ол билигин сүрдээх түргэнник барыаҕа. Бу интернет үйэтигэр холобура бу үөрэнэ да олорорбут холобура мин бу ыйга уже үс группа биир группа үөрэнэн бүттэ уонна эһи бүгүн бүтэҕит. Онтон өссө икки группа баар. Онон буоллаҕына мин маннык в реале үөрэтэрбэр ити туох этэ биир ыйга икки эрэ группа үөрэнэр этэ биэс-алта киһилээх, сэттэ киһилээх. Туох интернет туга диэн кыаҕа диэн улахан буоллаа дии. Онон бу тарҕанан барыаҕа, аҕалар биһи уһуктуохтаахпыт хайаан даҕаны. Уһуктуохтаахпыт уонна оттон Россиябытын уһугуннарыахтаахпыт. Ону ааһан то Россия уһуннаҕына аан дойду барыта уһуктар. Ону уһугуннарар туохтар знактар, символлар бааллар эһиэхэ көрдөрөн кэпсээн кэллим. Вот. Ити туох буолла дьиҥинэн культурный код, секретный код бу аан дойду дьонугар барытыгар ийэ куттарыгар сурулла сылдьар. Ону ылан таарыйдын даҕаны баардаах киһи үөр уһуктан кэлэр. Правило Парето диэн эппитим дии. Аан дойду дьонуттан бу сэттэ миллиардтан холобура 20 бырыһыанын ыллахха ол дьон уһуктар кыахтаах дьон. Аны ол 20 бырыһыан уһугунна даҕаны уоннааҕыта барыта били все побежали и я побежал диэн принцибинэн сылдьар дьоннор. Онон это все реально. Это все реально. Более чем реально. Аҕыйахалынан көрөөрүн эрэ. Биһиэхэ сахаларга үҥэ аан дойду дьоно барыта кэлиэхтэрэ. Эппэтээ диэххитий. Я это знаю. Уон сыллааҕыта мин итини этэр этим дьоҥҥо. Ону миигин күлэллэр этэ. Кузьма бу бизнеһигэр табыллыбакка бырахтарбыт. Киһибит аан дойдуну ыла барбыт үһү диэн. Уолаттар күлэллэр этэ. Билигин оннук күлэр киһи почти суох. Аҕыйах акаарылар бааллар билиҥҥэҕэ. Баран суох. 10 сыллааҕыта 10 киһиттэн тоҕуһа миигин үөҕэллэр этэ. Билигин наоборот 10 киһиттэн тоҕуһа хайгыыллар, биир акаары иһин биир көстөр ол үөҕэр. Эти так в шутку этэбин һэ. Бу хабылык хаамыска диэммитигэр дии ити кэлэр ити кэлэннэр дэлби уларыппыттарыгар онно саха өйдөөх буоллаа дии уонна үрүҥ ойууннара олох инникини көрөллөр билэллэр туох буолуохтаах. Ол иһин бу оҕо оонньуутугар кубулуталлар. Дьэ хаамай туох били илдьэ сылдьар дьикти сиэрдэрин-туомнарын хабылык уонна хаамыска диэн кубулуппуттар эбит. Ону, ону билигин үөрэтиэхпит өр. Бу таҥха сүүрдүү диэн буолар. Таҥха сүүр таҥха диэн били өйдүүбүт дии. Таҥха диэн тугуй? Таҥха диэн дьылҕаны таҥыы күүһэ. Ордук бу мантыыбытыгар төннөр буоллахха эмиэ. Бу мин наһаа сөбүлүүр тугум. Символым бу курдаах судургу уонна олох лаконичнай барытын этэр. Аҕыс иилээх саалаҕаны. Биир, икки, икки, үс, түөрт, биэс. Бу үс, үс хаттыгастаах бу. Алта, сэттэ, аҕыс, 90 Билгэ таҥха диэн инникигин билэҥҥин таҥаҕын дьылҕаҕын көннөрөр хоһоону таҥаҕын уонна онон дьэ бу дьылҕа диэҥҥин оҥостоҕун. Ол оҥосторун туохха Одун Чыҥыс диэҥҥэ таххарга буоллаа дии. Онно таҥаҕын тылынан таҥаҕын бастаан онтуларын буллаҕына туохха көһөрөҕүн, уруунаҕа көһөрөҕүн. Урууну урукка урууну быһалтыһар, айыылары кытта быһалтыһар. Ол иһин мин куруук этэбин, холобура бу ойууннааһын диэн, если есть шаманизм, то самый высший пилотаж шаманизма бу таҥханы хатаан суруйар буолуо. Ону өйдөөн кэбиһин. Уруунаны тутта сылдьар киһини ханнык даҕаны кырыыс ылбат, ханнык даҕаны ити туохтар били туора бараалбыт дьонно билин да наһаа элбэхтэр дьэ хаамын диэн баран дьэ мин эрэ билэбин диэн. Миигин төһөлөөх баар ойууннар били бары кырыы сатаабыттар ол. Чахчы этэбин, бу киһи ымыйанан өйдөөҕүмсүйэр дии-диитэ. Туох баар хатыылларын барытын туттаатыл. Уруунаны тутар киһини оннук оннук тиийбэттэр ол барахсаттар. Ону бэйэлэрэ өйдөөбөттөр уонна итинник дьаабыланы сатыыллар. Руна диэн айыылары кытта быһа алтыһыннарар ньыма буолар. Ол иһин буолла бу хабылык диэммит хобу ылыых диэн сылдьар ити билгэ. Билгэ туомун оҥороллор ити билгэлээһин диэн. Ону 11, 13 курдук тымтыкка 13 тымтык ыланнар тымтыкка курдук туох оҥороллор кэрдиис быһаҕына бииртэн 13-кэ диэри. Дьэ уонна ону быраҕаннар биири хааллараннар биири хаптахтарына дьэ хайа халлаан айыыта билиим миэхэ чугас сылдьарый диэн ону билгэлээн көрөллөр. Бу манна халлаан айыыта миэхэ чугаһаабыт буоллаҕына дьэ бу бу кэлэр дьылга мин тугу оҥоруохтаахпын диэн ону ону оннук билгэлиир. Ол хобу ылыых диэн ааттанар. Онтубут хабылык диэн буола сылдьар. Ылыык, барыык, кэлиик, мөҥүүк диэн ити былыргы тыл. Истиик диэн ону билим биһи барыта истиһэр, ыллаһар диэбит ылыһар, барыһар, кэлиһэр. Былыргы тылга бу итинник инник этэллэр эбит ылыык диэн. Хобу ылыык. Ыытыык диэн ыытыык диэн тылбыт ытык диэн буола сылдьар били ыытан кээспиттэрин ыытыык ыытыык киһи диэн айыылар ыытан кээһэллэр босхолооннор. Хобу ылыык диэн сөп хоп диэн эппиппит үөһэттэн айыылартан кэлэр алгыс ону ол хобу ылаҕын. Ону ити эмиэ христианство киирэригэр туохтан негативын хаалларан кээспиттэр ити тылбытыгар. Хобо диэн баар диэбит хобо. Хобо диэн үөһэ дойду тыаһа буолар. Ону хобо дииллэр. Сөп. Оттон буллаҕына туохпут. Дьэ бу инникигин билгэлээн көрөҥҥүн туохтуугун бу ханнык айыы билин аттыбар кэлбитий диэн олохпун толкуйдаан көрөҕүн. Санаа-оноо буола сылдьаҥҥыт онно тутталлар эбит бу таҥха сүүрдүү диэни дьылҕаҕын таҥан хаҥалыы таҥаҕын буолла дии тупсаран таҥаҕын. Ону ол иһин таҥхо диэн та үҥхо диэн бу таҥара диэбит курдук бу руналара этэллэр дии бу эмиэ таҥара диэбит курдук бу Та таҥ диэн, та үҥ диэн уонна этэллэр хо таҥыы үһүө диэн таҥха диэн маннык ааҕаллар. Таҥара диэммит хайдах этэй өйдүүгүт дии эмиэ таҥ диэнтэн. Ол иһин буоллаҕына бу таҥха үһүйдүүбүт диэн үс туомнаах буолар бастакыта бу хобу ылыык диэн Иккиһэ буоллаҕына, дьэ бу туох эрэ миэхэ санаа-оноо киирбит буолла, хом санаа мустан киһи санааҕа онооҕо түһэр. Олоххор туох эрэ табыллыбат, бэһэ үөскүүр буоллаҕына бу барыта хом санааттан. Ханнык баҕарар эйгэҕэ, бу дьиэҕэр-уоккар бэйэҥ дьоҥҥор да буоллун, үлэҕэр-хамнаскар да буоллун, доруобуйаҕар да буоллун бу кутун туругар. Онно туох эрэ мэһэйдэр, ыарыы үөскээтэҕинэ, Тугу этэрий? Туох баар эзотерическай үөрэхтэр бары этэллэр. Это накапливается негатив. Хом санаа үөскүүр. Хом санаа мунньуллар. Дьэ ол хом санаанан сахалар ыһар тэриллээхпит. Аата хому ыс диэн. Хомус Ити хомуһунан били варганотерапия оннук маннык иһин билигин үрдээҕин тарҕанан эрэр. Онно биһи тугу боруобалаан көрбүппүт. Хомуска тылыгар руна хоругунан түһэрэн. Ону аппаратуралаахпыт маннык тугу көрдөрөр кэпсээбитим дии билэн. Билигин Эргис Биотест диэн ааттаах туут онно барытын көрдөрөр киһи киһи туругун, алгын кутун, ийэ кутун хайдах туруктааҕын онно да үчүгдүк тестирует. Онно ыллаан курдук көрөҕүн, онно хара точка баар буолар киһиэхэ. Ону хомуһунан тыаһаттаран көрөҕүн. Хомуһу тыаһаттаҕына олох тупсар үрдэ үчүгдүк. Аны ол хомуска курдук тугу суруйаҕын? Аллараа чаккыраска ханнык, орто чаккыраска ханнык, үөһэ чаккырааҕа ханнык ити туохтарга да бааллар дии, иконаларга да бааллар ити суруктар. Оннук алгыһы ылан хомуһун тылыгар суруйан баран онно оонньоттоххо хомус дьайыыта хас эмэ төгүл күүһүрэр, барытын ыраастаан кэһэр. Итиннэ туу информацияны мунньа сылдьабыт, Уонна сотору таһаарыахпыт алгыстаах хомустары дьон эмтэннин диэн. Олох чахчы бу маннык үлэлиир эбит диэтэр диэн дьоҥҥо хомуйалаабаккын буоллаа дии. Оннук если наберем достаточно статистики, оччоҕо таһаарыахпыт. Таһаарыахпыт ити эмтэнэр дуу ньыманы. Ньыманы. Рунанан эмтэнэллэрэ былыр-былыргыттан биллэр. Ону хомуска уктахха вибрацияҕа кубулуйан дьайар эбит. Биирдэ иккитэ ити оҥорон көрбүппүт. Үчүгэй этэ. Ону өссө туохтары кытта дьарыктаныахтаах этибит кэпсээн аһарбытым буолуо. Якутский центр комплексных медицинских проблем диэн ЯНЦ КМП диэн урукку Яфан поликлиниката. Онно олортон үөрэммиттэрэ биһиэхэ үөрэнэн баран элбэх медиктэр эттик кандидаты медицинских наук үөрэммиттэрэ. Биир доктор, профессор үөрэммиттэ. Олор билигин дьарыктанааччылар. Ол ковид буолан карантиннаан ол поликлиникабыт хабаайаспыт Чуба проектор хаалаан иһэммит тохтоон турар билигин олун булуохпут хайдах салгыы үлэлиири. Вообще биһи көрөрбүтүгэр бу медицина 21-го века бу алгыс дорҕоонунан буолбатах бу уруунаҕа көһөрүллүбүт алгыһынан киһи тугу барытын эмтиир быһыылаах диэн бэйэ абаҕалыыбыт. Онно бастакы уопуттар эмиэ ону бигэргэтэллэр. Онуттан ордук дьиҥнээх туох наука таһымыгар таһаарарга элбэх киһи үлэлиэн наада. Үөрэхтээх дьоннор барытын барытын көрдөрөн, барытын докумуоннаан буолуохтаах. Ковидтан харыстанар диэн ити ковид теманы туох диэн бу, бу сайтка киирэн көрөөрүн ким диэн баар. Ити дьиҥинэн туох курдук бүтэрбитим дии. Магия рун точка онлайн диэн. Бу сайт ыйынан турар, үлэлиир. Онлайн. Онлайн. Лайн диэн үлэҕит. Онлайн. Урунан кээһин бу сайтка киирдэххитинэ ковиды хайдах киһи кыырчаҕынан туһанан хайдах Любой вирус диэн туох иһин биир үс составляющайдаах, три составляющих. Бастакыта чисто информационный, информационный. Эйгэҕэ барар. Ол ити истерия, информационная истерия по всему миру, пандемия диэн. Ити по сути нууччалыы эттэххэ это порча. Порча. Ол дьэ куттанан маннык баанан хайаан ханна да таххабаккын. Куттаннын уже туоххар халгын куккар киллэрэн кээһэҕин. Ити информационный вирус, информационную составляющую. После этого остается только дотронуться до штамма вируса. Бу энергоинформационный носитель вируса штамм дэнэр. Ол буллаҕына туохтаах. Это даже не клетка, не определяют доктор. Живой организм, не живой, он билбэттэр. Столько лет изучают, а всего вирусов там насчитывается больше 6000. Они были, есть и будут всегда. Их миллиарды. Ол буоллаҕына курдук туохтаах оболочкалаах, ол оболочката жировая липоксидная какая-то. Иһигэр буоллаҕына туохтар сылдьаллар обрывки ДНК и РНК. Не полные. Ол буоллаҕына дьэ ол штамм вируса дэнэр. Ол жировой тугунан киһи маннык тугугар киирэн хаалар. Ол буоллаҕына ийэ кукка киирэр уже. Ийэ кутка киирэр. Якутка киирэрэ диэн ол живой клеткаҕа сыстар. Уонна ол клеткаҕа сыстан ол клетканы туох оҥорон кээһэр. Фабрику по производству вирусов. Вирус репликация вируса диэн ааттанар. Оруобуна бу компьютер вируһун курдук программаны ыһан кээһэр. ДНК диэн клеткаҕа ДНК, ДНК это программа жизни воспроизводства. Ону клетканы бэйэҥ клеткаҕын оҥорорунан үөрдэй ол вирусы начинает. Онтон буллаҕына туохтуур били поражается орган итиннэ ити ийэ кукка киириитэ диэн. Онтон буор кукка киириитэ диэн. Бу тугун репликация тохтооботоҕуна ол даже ийэ кукка киирдэҕинэ туох диэн иммунитет диэн үлэлиэхтээх. Дьэ ол иммунитетын подавить гынан кэлэр. Ол аата бессимптомная бессимптомная болезнь диэн ааттанар. Онтон тугун иммунитетын кыайбатаҕына поражается орган. Определенный орган перестает выполнять часть своих функций. Дьэ ол ыарыы диэн буолар, буор кут ыарыыта. Бу манна химията хатаммаккын. Икки бастакы этабыгар туох порчата информационная порча. Бу манна уонна бу ийэ кукка киирэригэр онно информационные методы работают на 100%. Онно дьэ бу кыырчах үлэлиир. Ну, осознанно оҥоруохтааххын. Билбэккэ мээнэ оҥорорум биһи туохха көрөбүт диэти диагностическай аппаратураҕа көрөбүт. Онно көрдөрөр бу туу да билбэт киһиэхэ эриттэрдэххинэ сразу көнөр. Онтон через 2 часа төттөрү ол ол восстаниетыгар бара аалар, төннө аалар. Онтон билэр киһи, билэ-билэ оҥорор киһи ол көннө даҕаны, онтуга да төннүбэт. Үтүөрэргэ эрэ барар, көнөргө эрэ барар. Онно сытар бу билии күүһэ диэн. Итэҕэл күүһэ диэн. Бу сыччах диэни мин көрдөрбүтүм дии. Холобура бу миэхэ бу аатыр Дархан Бааха диэн баар. Ол кини бу былыргытын дьиҥнээҕин копиялаан болгуо тимиргэ оҥорон биэрбитэ. Мин манан туттабын. Маһынан да оҥоробут, көмүһүнэн да оҥорторобут. Ылар буоллахха миэхэ суруйаҕын. Сөп, ити хому ыскай диэтибит дии, хому ыскай. Хому ыскай хомунан эрэ оҥоһуллубат, бу хаамыска диэн диэммит. Хому ыскай. Уонна үптээх буолар. Бу хому ыскайынан бу айыылар тугу этэллэрин, хом ханаабын ыһарбар кэпсииллэрий диэн абыт. Онтон үһүс түһүмэҕэ диэн дьэ бу тугу хоһоону талаллабыт барыта таҥха хоһоону суруйбат. Ол иһин бу эрдэ суруллубут таҥхалардаахпыт. Ол онтон дьэ эмиэ бу тугунан хаамысканан быраҕан ханнык урууна таххарынан онно тугун ылабыт уонна дьэ таҥха үрдүүтэ диэн үһүс түһүмэҕэ буолар. Ону бу хаалбыт чааска, балтараа чааска мин ону кэпсиэҕим. Видео көрдөрүөм, онон барытын атыыр буолуоххут. Бу дьиҥинэн таҥха сүүрдүү диэн туохха оҥоһуллар эбит. Бу туох эйгэ тэтимэ уларыйар күннэригэр. Оннук түөрт күннээхпит. Бу тэтим уларыйарыгар онно бэйэҕин билгэлэнэн таҥхаланан көрүөхтээххин. Ол гынан баран тохтууллар эбит. Хаһан баҕарар бу санаа санааҕа онооҕо куустардаххына туох эрэ мэһэй үөскээтэ диэн. Онно таҥха быраҕаҥҥын онно кыратык ыйдаҥардан көрөҥҥүн туу гыныаххын диэн ону толкуйдуургар бу туһалаах сиэр-туом буолар. Туһалаах. Ону бу таҥха сүүрдүүтэ диэни буоллаҕына били халандаары уларытарга христианнар христианскай халандаарга хыбаан кээспиттэр. Инньэ гынан дьэ бу билигин оҥоро таҥха дии дьаалан дии. Дьиҥинэн буоллаҕына таҥха диэн үһээ айыы буоллаа дии хаамай киһи дьылҕатын көннөрөр. Ол буоллаҕына туохха оҥоһуллар бу бу күҥҥэ таҥха үрдүүтэ диэн таҥха иһиллээһинэ диэн день зимнего состояние. Бу манна дьэ күн манна түстэҕинэ хаамай кылгас күн, хаамай хараҥа түүн, хара түүн диэн ыйыталлар эбит. Онно курдук сү күүһүрэр диэн этэллэр. Сү. Сү аллараа дойду дьайыыта хаамай күүһүрэр күнэ. Ол иһин буоллаҕына туохтууллар эбит үрүҥ ойууннар үс дойдуну кытта иллээх илдьиэхтаахпыт. Ону үсү аһары күүрдэҕинэ күһаамай киччиир кэмэ. Онно бу куһаҕанынан таххыбатын диэн маннык алгыс суруйаллар эбит. Су иллээ дииллэр, һа? Ону кү үүн диэн Су иллээ кү үүн диэн алгыһы этэллэр. Оннук сиэри-туому оҥороллор. Онно былыр буоллаҕына үрүҥ ойууннар билэллэр буоллаҕа дии бу. Оччолорго курдук кэрийэ сылдьан саха дьонугар барытыгар кэпсиир кыаҕыҥ да суох буоллаҕа. Билиҥҥи интернет үйэтин курдук буолбата. Ол иһин очень поступили очень умно. Тугу толкуйдаабыттар баайко дьэ ойбонтон дьэ туох сүллүкүүн таххар диэн сүллүкүүн таххарга дьонно таҥха таҥха иһиллиэхтээххин диэн ол аата дьылҕаҕын кэпсиир диэн инньэ гынан дьон итинниги сүрдээҕин итэҕэйэр ол иһин дьэ бары ол таҥха иһиллээри ким ойбоҥҥо киирэр ким баран һылгыны иһиллиир туохтуур инньэ гынан бу күннэргэ буоллаҕына саха дьоно барыта сүллүкүүн да сүллүкүүн дииһийдэр буолаллар. Сүллүкүүн диэн бу дорҕоон, үһээ үһээлэргэ барар дорҕоон. Ол иһин су иллээ кү-үүн диэммит ити сүллүкүүн буола сылдьар. Аны туох баар Евразия барыта тарҕаммыт эбит. Омук омуктарга барытыгар баар. Араастаах шологон, шелихун оннук маннык. Ону бу маннык хоругу көрөн бараммыт дьэ биһи сөҕүй-махтайыы ээ бу сылдьар эбит дии диэн. Ону наоборот нууччалартан кэлбиттэр водяной черт оннук маннык шелихун диэн. Олох бэйэлээх бэйэбит баайсабыт сылдьар эбит уонна даах дириҥ ис хоһоонноох сүлүкүүн диэн. Дьэ бу су иллээкүүн диэн диэннэр таҥха иһиллииллэр бу кэлэр дьылга туох кэлэр бу күн үүнэр кэмигэр диэн. Кү үүнэр үөһэ дойду хабыдыала үүн диэн. Онно дьэ кутуйах хаамыытынан үүнэн барар диэн. Это били сказка курочка ряба эмиэ истибиккэ буолуо. День ночь бастакы күн манна үүнэргэ барара это золотое яичко ол кэнниттэн кэлэр күннэрэ барда простое я вам снесу Все яичко не золотое, а простое. Ити эмиэ бу хака Дьоно билиититтэн, саха итэҕэлиттэн киирбит туохтар сказки, байки. Оннук өйдүөхтээхпит. Сөп, бу су иллээки үүн уонна таҥха диэммит таҥханы хайдах дьиҥнээх таҥханы үүйдэ үөрэтэбит буоллаҕа дии. Онон дьэ өрөйүҥ, чөрөйүҥ, билииҥ кыратык перерывтыаххайын 5 минут ол кэнниттэн дьэ аны үөрэтиэхпит. Сөп, 5 мүнүүтэ анньаныаххайын чай попьем.